tauv koi daaih ziux jienv mbuo mangc caux jienv doqc nor, longc nzengc qaqv mbenc duqv kouv gau, a'ndorm la'kuqv mingh yie dapv norm wuov damh nzoih daaih gauh maiv zeiz. Nzuonx mingh wuov nziaauc daaih naaic mbuo nzuonx nziouv daaih mbenc longc mbenc duqv longx nyei oc. Dapv jienv naaiv liuz taux naaiv daaih koi daaih mangc aqv nor, koi daaih maaih oc, ziouv njang nyei zuqc hnoi. Hnangv naaiv gauh gamh nziex oc, mbuo mbenc ziangx maaih jienv wuov PowerPoint nyei caux mbuo mangc jienv. Mv baac taux daaih ziouv njang nyei, oix zuqc bangc Tin-Hungh nyei qaqv. Oc, se gorngv mbuo yiem wuov ndiev nor mbuo hnangv loz-hnoi, hnangv loz-hnoi Mose mingh zunh, mingh, Joshua mingh mborqv jaax, Mose sung jienv buoz liuz, ninh mbuo mborqv hingh. Se gorngv ninh buoz hietv jiex deix nor zorc suei, zuqc hnoi wuov deix i dauh yiem i buo zuqc bouh jienv. Meih mbuo tengx yie bouh jienv, bun yie dongh king mbuo nyei kuv fienx cingx daaih mingh taux mingh duqv dorng oc. Laengz zingh camv. Ninh mbuo yaac heuc yie zuqc nauc, nauc mv gaengh guenx. Haiz haic za'naaiv. Ok, laengz zingh. Mbuo Ziouv Tin-Hungh za'gengh longx haic, za'gengh puix duqv mbuo taaih, puix duqv mbuo ceng wuov dauh Tin-Hungh. Yie oix mbenc Ging-Sou daaih mbaih ziangx qorng nzengc oc. Yie hnangv nor introduce, yie hnangv nor mbuox mbuo oix zuqc hnangv nor gorngv jiez gorn. Hnangv maiv tong, yie caux saeng mingh mingh nyanc lunch cuotv maengx. Yie hnamv mv cuotv nor duqv zoux hnangv nor mbuox mbuo hnangv nor jiez gorn oc. Haaix dauh zunh doz ninh mbuo yaac maaih i joux waac jiez gorn hnangv nor dorh mbuo bieqc Ging-Sou. Ninh gorngv taux hnangv nor relate, hnangv nor gorngv taux ninh gorngv liuz yie ziouc mingh hnamv hnamv hnamv, hnangv nor yie ziouc jangx zuqc 1992 wuov hnyangx, yie mbuo mingh jiex kaeqv deic-bung. Yie mbuo mingh jiex kaeqv deic-bung nor wuov, maaih 13 dauh oc. Maaih deix maaih US citizen, ninh mbuo maaih passport. Yie mbuo maaih siec dauh. Yie caux jienv Baac Hin caux jienv, jangx nor duqv yie mbuo siec dauh mv maaih passport. Zoux yie mbuo mingh nziaauc jiex kaeqv deic-bung saau gau liuz, gormx jiex kaeqv liuz, ninh mbuo dorh yie mbuo oix nzuonx naaiv Meiv-Gaa deic-bung aqv. Zoux yie mbuo ngaanc wuov Hong Kong wuov ngaanc, jiex taux naaic bieqc Hong Kong wuov nor liuz hnoi, yie mbuo yietc guanh nyei taux wuov, wuov deix maaih passport. Liuz zinh naaic hietv taux jiex, hietv taux jiex, hietv taux jiex, taux yie mbuo zinh naaic maiv duqv bieqc loh. Cien dauh beiv ndiev nyei oc, jangx zuqc Baac Hin nanv jienv 100 ndorn, hauv hauv hauv. Aav, meih hnangv nor haih zoux noic duqv ninh mbuo tengx meih, meih mbuo daaih mv maaih wuov passport, mv maaih visa. Mv maaih passport nyei meih zuqc zoux visa cingx daaih duqv bieqc oc. Passport nyei naaic benx Hong Kong naaic benx hnangv Janx-Taiv nor, meih maaih passport meih mv zuqc zoux visa aqv. Duqv bieqc nyei. Mv baac yie mbuo naaic benx wuov green card wuov nyungc hnangv, zoux duqv sou daaih mingh wuov deic-bung nyei, aengx da'nqaang bieqc naaiv yietc guoqv duqv nyei. Mv baac hnangv nor deic-bung naaic qiemx zuqc visa naaic, yie mbuo zinh ndaangc maiv maaih visa, weic zuqc Hong Kong nor ziangh hoc naaic benx Janx-Kaeqv nyei nyungc oc. Zinh ndaangc naaic benx British nor hungh hec bieqc nyei. Zoux naaiv, yie jangx taux naaic, liuz beiv taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc. Mbuo hnamv jienv, o, yie sienx Tin-Hungh nyei mienh, taux hnoi yie duqv mingh tin-dorngh aqv, hungh hec nyei diuh diuh nyei yangh jienv bieqc. Hnangv naaiv nor, oc, mbuo se gorngv mbuo mv maaih passport, mv maaih visa, mv duqv mborqv jienv yienx bun mbuo maaih sipv bieqc norm deic-bung, mbuo hnangv duqv bieqc. Ziouv Yesu gorngv yiem wuov Matv^taai Sou 7 zaang 21, 23 ninh gorngv, Heuc jienv yie, Ziouv aah! Ziouv, wuov deix mienh maiv zeiz dauh dauh haih duqv bieqc tin-dorngh, Tin-Hungh nyei guoqv. Kungx dongh yie ei yie nyei tin-dorngh Diex nyei eix zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. Taux siemv zuiz wuov hnoi, mienh camv nyei oix mbuox yie, Ziouv aah! Ziouv, yie mbuo dengv meih nyei mbuox heuc douc Tin-Hungh nyei waac, yaac zunh cuotv mienv nyei, zunh cuotv mienv, yaac zoux jiex mbuoqc horngh nyei sic camv. Wuov zanc yie oix gorngv mbuox ninh mbuo, Yie liemh maiv hiuv duqv meih mbuo niaa. Meih mbuo zoux waaic nyei mienh, gaanv biaux nqoi maah! Yie mbuo daux gaux oc. Yie mbuo tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh, dongh hnamv yie mbuo, korv-lienh yie mbuo, bun Ziouv Yesu njiec baamh gen daaih njoux yie mbuo dauh Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv nyei en, meih za'gengh longx haic. Yie mbuo mv puix duqv, yie mbuo za'gengh waaic, benx yiem zuiz buoz-ndiev. Mv baac Ziouv meih korv-lienh yie mbuo weic Ziouv nyei en, bun yie mbuo haih duqv njoux, bun yie mbuo haih duqv siang-yungz jiex. Yiem ih hnoi nyei Ging-Sou bun yie mbuo mangc taux siang-yungz jiex nyei hnangv haaix nor. Mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Yie juix norm ziangh hoc bun meih Ziouv Tin-Hungh cov meih ganh zoux gong yiem dauh dauh nyei hnyouv haih zipv duqv, yaac tengx jienv yie gorngv nyei joux-joux ei Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei Singx Lingh dorh jienv yie gorngv, dongh bun yie nyei hnyouv aapv eix gorngv cuotv ga'nyiec tien nyungc. Yie laengz zingh Ziouv nyei en, daux gaux dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Hnangv naaic mbuo gorngv, yie hnangv nor haih hiuv duqv yie haih duqv bieqc dorngx nyei guoqv? Laengz zingh mbuo mbuo naaic yie oc. Ndau wuov Ni^ko^nde^matv yaac naaic Ziouv Yesu, nyungc yie mbuo hnangv nor siang-yungz jiex, hnangv nor haih duqv bieqc dorngx nyei guoqv? Mv nzunc nzaangc faix haic, yie daaih jienv mv ziux. Se gorngv zoux duqv PowerPoint nor, mbuo caux yie mangc gauh hlo deix. Ok, yiem wuov Yo^han Sou da'3 zaang, yie yiem da'1 doqc mingh taux, yie doqc taux 17 dauh ndaauv deix. Maaih dauh Faa^li^si Mienh, mbuox heuc Ni^ko^nde^matv. Ninh se yietc dauh zoux hlo nyei Yiutai Mienh. Maaih muonz ninh daaih lorz Yesu gorngv, Fin-Saeng aah! Yie mbuo hiuv duqv Tin-Hungh paaiv meih daaih zoux fin-saeng. Se gorngv maiv zeiz Tin-Hungh caux yiem, maiv maaih haaix dauh haih zoux mbuoqc horngh nyei jangx-hoc hnangv meih zoux. Da'3, Yesu dau, Yie gorngv zien mbuox meih, haaix dauh maiv ganh siang-yungz jiex, maiv haih duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Maiv duqv buatc Tin-Hungh nyei guoqv. Da'4, Ni^ko^nde^matv naaic gaax, Mienh gox nzengc hnangv haaix nor haih aengx siang-yungz jiex? Maiv haih bieqc maa nyei ga'sie ganh yungz nzunc haav saah? Yesu dau, Yie gorngv zien mbuox meih, haaix dauh maiv yiem wuom caux Singx Lingh ganh siang-yungz jiex, wuov dauh maiv duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Baamh mienh yungz se baamh mienh nyei sin, Singx Lingh yungz se Singx Lingh, se lingh wuonh. Meih maiv dungx weic yie gorngv, meih mbuo oix zuqc ganh siang-yungz jiex naaiv joux waac hnamv maiv mengh baeqc. Nziaaux oix buonc haaix, ninh ziouc buonc wuov. Meih haiz nziaaux nyei qiex mv baac maiv hiuv duqv ninh yiem haaix daaih, yaac maiv hiuv duqv oix mingh taux haaix. Singx Lingh bun haaix dauh ganh siang-yungz jiex se hnangv naaiv nor. Ni^ko^nde^matv naaic ninh, Naaiv deix sic fungc haih hnangv naaiv nor? Yesu dau, Meih se zoux dauh I^saa^laa^en Mienh nyei domh fin-saeng, meih corc maiv mengh baeqc naaiv deix sic? Yie gorngv zien mbuox meih, yie mbuo hiuv nyei, yie mbuo gorngv, yie mbuo buatc jiex nyei, yie mbuo yaac zoux zorng-zengx. Mv baac meih mbuo maiv sienx yie mbuo zoux nyei zorng-zengx. Se gorngv yie gorngv baamh gen nyei jauv meih mbuo zungv maiv sienx, yie dorh tin-dorngh nyei jauv daaih gorngv meih mbuo fungc haih sienx? Maiv gaengh maaih haaix dauh duqv faaux jiex tin-dorngh cuotv liuz yie, Baamh Mienh nyei Dorn, dongh yiem tin-dorngh njiec daaih wuov dauh. Loz-hnoi Mose yiem deic-bung-huaang hnangv haaix nor zorqv dongh naang an wuov dongc liepc faaux hlang, yie, Baamh Mienh nyei Dorn, yaac oix hnangv wuov nor zuqc mienh zorqv liepc faaux hlang, bun haaix dauh sienx kaux yie ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. 16, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh paaiv ninh nyei Dorn njiec taux baamh gen maiv zeiz weic dingc baamh mienh nyei zuiz, kungx oix baamh mienh duqv njoux hnangv. Ni^ko^nde^mutv yietc dauh benx Faa^li^si Mienh. Ninh hiuv duqv Ging-Sou longx. Ninh yaac benx ninh mbuo zoux bieiv. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo hnangv yie naaiv gaax deic-bung nor benx Congress fai benx bieiv zoux hlo nyei oc. Ninh hiuv duqv Ging-Sou longx mv baac ninh daaih buangh Ziouv Yesu, naaic Ziouv Yesu. Ziouv Yesu ziouc mangc zanc nor gorngv, Cuotv liuz meih mv siang-yungz jiex, mv haih duqv buatc, yaac mv haih duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Mv haih duqv buatc yaac mv haih duqv bieqc. Naaiv benx da'yietv nyungc weic haaix diuc mbuo oix zuqc siang-yungz jiex? Weic zuqc meih maiv siang-yungz jiex, meih mv haih duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv, mv haih duqv bieqc. Mv daan mv duqv bieqc, hnangv liemh buatc zungv mv buatc nor, maaih hnyouv eix leiz. Se gorngv mbuo mv siang-yungz jiex, mbuo mv gaengh benx Ziouv nyei naamh nyouz. Mbuo mv benx Ziouv nyei naamh nyouz nor, mbuo mv haih bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei leiz-latc. Mbuo yaac mv haih, mv oix muangx Tin-Hungh nyei waac. Ih hnamv daaih wuov, se gorngv meih mbuo njaaux ganh dauh nyei fu'jueiv, hnamv daaih ninh mbuo yaac mv oix muangx meih waac weic zuqc meih, ninh mv zeiz meih nyei, wuov, ninh mv zeiz meih fu'jueiv, meih yaac mv zeiz ninh die oc. Meih njaaux ninh, ninh mv muangx weic zuqc ninh mv zeiz meih nyei fu'jueiv. Se gorngv mbuo maiv zeiz Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo mv haih muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo yaac mv oix muangx weic zuqc ninh mv zeiz mbuo nyei die. Ging-Sou gorngv jienv wuov, nduov, yie zuqc mangc norm phone weic zuqc zoux PowerPoint wuov hietv jienv wuov nyei, zanc mv maaih yie. Ok, nduov, yiem wuov da'yietv, Yo^han Sou 1 zaang 12 yiemc ninh gorngv, mv baac zipv yie, mv baac zipv ninh yaac sienx kaux ninh wuov deix, ninh bun maaih leiz benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Liuz aengx mangc wuov Yo^han Sou 8 zaang 43, 44 yiemc gorngv, Ziouv Yesu taux wuov deix I^saa^laa^en Mienh, ninh mbuo ceng gorngv yie mbuo benx Apc^laa^ham nyei zeiv-fun hnangv, yie mbuo mv zuqc qiemx zuqc meih nor. Liuz Ziouv Yesu dau mv deix waac, Meih mbuo weic haaix diuc maiv mengh baeqc yie gorngv nyei waac? Se weic zuqc meih mbuo maiv haih muangx yie nyei doz. Meih mbuo nyei die se mienv nyei hungh. Meih mbuo kungx oix ei jienv meih mbuo nyei die nyei eix zoux hnangv. Yiem gorn wuov ninh m'daaih daix mienh, ninh yietc liuz maiv a'hneiv zien leiz, weic zuqc yiem ninh ganh maiv maaih zien leiz. Ninh gorngv-baeqc weic zuqc ninh ei ninh ganh nyei fiem-fingx m'daaih gorngv-baeqc. Ninh kungx gorngv-baeqc hnangv yaac zoux gorngv-baeqc nyei die. Ninh gorngv deix mienh siang-yungz jiex, meih mbuo mv siang-yungz jiex nyei mienh naaic, meih mbuo mv zeiz sienx yie nyei mienh naaic, meih mbuo muangx yaac mv mengh baeqc, meih mbuo yaac mv oix muangx weic zuqc meih mbuo nyei die naaic Saadaan. Saadaan caux Tin-Hungh benx win-wangv oc. Meih mv oix bun meih nyei mienh bieqc bung mingh. Hnangv nor, Saadaan nzaeng jienv gaengh sienx nyei mienh, ninh mv oix bun daaih sienx Tin-Hungh, buang jienv m'zing, oix sienx yaac maiv haih sienx. Mbuo cingx daaih oix zuqc benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz liuz cingx daaih mbuo haih sienx Tin-Hungh. Mbuo mv sienx nor mbuo mangc, ziex dauh mienh guai gau, maaih cong-mengh gau, mv baac ninh mbuo mv haih zipv Tin-Hungh. Ninh mbuo haiz kungx oix zorc dengc Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo caux ninh mbuo gorngv nor, ninh mbuo lorz jauv daaih gorngv daaih gauh guai mbuo. Mbuo maiv haih kuinx duqv ninh mbuo daaih sienx Tin-Hungh weic zuqc ninh mbuo nyei mv gaengh benx, ninh mbuo mv gaengh duqv siang-yungz jiex, ninh mbuo mv haih bieqc hnyouv. Liuz, da'faam nyungc mbuo zuqc siang-mbuoqc, yaac haaix diuc mbuo siang-yungz weic zuqc Ging-Sou gorngv mbuo yiem zuiz daic mi'aqv, hnangv daic nor aqv. E^fe^so Sou da'2 zaang da'1 yiemc gorngv, zinh ndaangc laaix meih mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac yaac baamz zuiz, meih mbuo se dorngx daic mi'aqv. Daic mi'aqv. Daic nyei mienh naaic hnangv nor haih haiz Ging-Sou. Daic nyei mienh naaic hnangv nor haih jiez sin daaih yangh jauv. Cuotv liuz Tin-Hungh mv dorh ninh, heuc ninh nangh daaih. Da'yietv Ko^lin^to da'2 zaang 14 yiemc gorngv, haaix dauh maiv maaih Singx Lingh maiv haih zipv Tin-Hungh bun daaih nyei zingh nyeic. Naaiv nyungc mienh maiv haih mengh baeqc naaiv deix zingh nyeic, zungv funx se hngongx haic, weic zuqc kungx maaih Singx Lingh dorh nyei mienh cingx daaih haih samx duqv cuotv. Naaiv deix waac gorngv daaih maiv zeiz mbuo ganh haih sienx Tin-Hungh, mv baac Tin-Hungh jiez gorn bun mbuo cingx daaih sienx oc. Hnangv naaic cingx daaih bieqc da'nyeic kang, how to be born again oc. Mbuo hnangv haaix nor haih aengx siang-yungz jiex. Mbuo daauh nzunc mbuo coqv sienx, mbuo daauh nzunc mbuo coqv siang, mbuo yungz wuov naaic, mbuo mv maaih buonc tengx mbuo ganh yungz daaih. Haaix dauh tengx mbuo ganh yungz daauh nzunc? Mbuo diex maaih yungz mbuo cuotv daaih, mbuo mv maaih mbuo nyei buonc. Mbuo haih zoux yietc nyungc gorngv yie oix cuotv seix ga'nziouv deix, ga'zaaih deix, maiv haih. Taux ninh ziangh hoc cuotv, cuotv oc, diex maa dauh mbuo yungz mbuo cuotv. Tin-Hungh zeix Aa^ndam caux Haawaa yaac, Aa^ndam caux Haawaa yaac maiv maaih yietc buonc gorngv ninh mbuo haih zeix ninh mbuo cuotv daaih. Mbuo dingc siang-yungz da'nyeic nzunc yaac, mbuo yaac maiv haih fih hnangv nyei. Tin-Hungh nyei gong oc. Mbuo mangc wuov, jangx wuov Yo^han Sou Yo^han Sou da'3 zaang da'5 yiemc wuov, Yesu dau gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, haaix dauh maiv yiem wuom caux Singx Lingh ganh siang-yungz jiex, wuov dauh maiv haih duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Yiem Singx Lingh siang-yungz jiex, zoux Singx Lingh nyei gong. Singx Lingh zoux gong yiem meih hnyouv, bun meih ziang naaic bieqc hnyouv Ging-Sou, zuqc hnoi meih cingx daaih haih zipv Tin-Hungh oc. Mv zeiz gorngv meih mbuo mangc mbuo nyei seix zaangc naaic, meih zipv Tin-Hungh norm ziangh hoc ndaangc mv zipv naaic, da'hnyouv meih yietc deix Ging-Sou hnyouv mv bieqc hnyouv deix. Laengz deix wuov norm ziangh hoc meih yaac bieqc hnyouv. Daaih douz deix mienh, mbuo mingh wuic ziangh guanh nyei maiv sienx nyei, maaih deix yaac zipv, maaih deix mv zipv. Yie sienx gorngv Tin-Hungh nyei, meih taux nyei ziangh hoc Tin-Hungh nyei Singx Lingh bieqc meih nyei hnyouv, zoux bun meih ziang naaic haiz hnyouv mau, liemh zeih oix zipv Tin-Hungh. Maaih ziex dauh muic nyiemv jangx taux ninh mbuo nyei zuiz, ninh mbuo ziang naaic zipv Tin-Hungh. Yietc gau wuov daaih doqc wuov deix Ging-Sou maaih haiz mingh haiz daaih, haiz ziex nzunc ziex baeqv nzunc yaac mv guaax taux meih, mv kuatv taux meih, haiz bieqc hnyouv nyei deix, baac taux m'hnoi yaac zoux nyungc yiemc Ging-Sou ziang naaic baav meih ndongc naaic mun nyei, meih ziang naaic goiv hnyouv. Naaic Singx Lingh nyei gong oc. Singx Lingh jiez gorn zoux gong yiem meih hnyouv. Hnangv naaic yie se daaih ei naaiv Ging-Sou naaic buatc yie fu'jueiv nzunc baav naaic buatc wuov, gengh horpc zuqc zoux nyungc haic, gengh qiex jiez haic, baac mbuo gaengh taux nyei ziangh hoc Singx Lingh gaengh zoux gong bun ninh mbuo za'gengh goiv hnyouv fai, fai mbuo nyei gorx-youz, mbuo kuinx nzunc kuinx nzunc mv baac ninh mbuo sienx, mbuo gengh ndortv hnyouv. Mv baac mangc naaiv Ging-Sou nor, Singx Lingh gaengh zoux gong yiem ninh hnyouv, ninh maiv gaengh bieqc hnyouv gorngv ndongc haaix yaac daaih hnangv ninh mbuo gorngv foreign language nor, ganh fingx nyei waac nor. Mbuo mingh jiex kaeqv, mbuo mv haih jiex kaeqv nyei waac nyei mienh nor, daaih muangx ninh mbuo gorngv daaih haiz blokv blokv deix hnangv. Daaih fih hnangv nyei oc. Singx Lingh, Tin-Hungh nyei waac gorngv daaih bun daaih haiz nor, mbuo haiz ganh fingx nyei waac nor, mbuo mv bieqc hnyouv. Mv baac Singx Lingh zoux gong tiuv mbuo liuz, mbuo siang-yungz nor mbuo ziouc bieqc hnyouv. Naaiv se Singx Lingh nyei gong, mv zeiz mbuo nyei gong oc. Yiem wuov Bidaac Sou da'3 zaang da'5 yiemc gorngv, ninh njaaux mbuo se maiv zeiz weic mbuo zoux nyei haaix nyungc kuv sic, se weic Tin-Hungh ganh korv-lienh mbuo. Ninh longc Singx Lingh nzaaux mbuo, bun mbuo siang-yungz jiex. Singx Lingh njaaux mbuo. Maaih deix mienh bieqc hnyouv gorngv mbuo, Ziouv Yesu gorngv longc wuom caux Singx Lingh, ninh mbuo bieqc hnyouv gorngv longc wuom naaic se njiec leiz nor maiv zeiz. Singx Lingh nyei zoux nyei gong, wuom naaic, ninh mbuo Ging-Sou maaih deix beiv Singx Lingh benx wuom. Weic zuqc se gorngv mbuo gorngv dongh wuov njiec leiz wuov kang nor, dongh yiem ziepc nzaangc jaax caux Ziouv Yesu ding ziepc nzaangc jaax wuov dauh mv duqv njoux, weic zuqc ninh yiem naaic sienx liuz, Ziouv Yesu gorngv, taux wuov hnoi meih caux yie yiem wuov baengh orn huingx nor wuov, norm dauh mienh ninh mv duqv njiec leiz oc. M'dauh mienh naaic, maaih dauh janx-fin-saeng ninh zuqc doqc gorngv, ninh duqv faaux taux tin-dorngh naaic, ninh oix naaic gaax m'dauh mienh, meih nyei maengc naaic maiv zoux yietc longc longx, meih zoux zuqc waaic. Yietc nyungc daaih bun mienh zieqv duqv gorngv meih longx yietc dauh kuv mienh maiv maaih. Meih haaix nor haih taux naaiv dauh? Ninh naaic dauh naaic, ninh gorngv naaic, hnamv duqv mbuo hnangv ninh nor hnamv naaic, dauh yietc nyungc longx mv duqv zoux, mv baac ninh duqv bieqc dorngx nduov. Naaic maiv zeiz ninh nyei buonc zoux, weic zuqc ninh sienx Ziouv Yesu yiem wuov norm ziangh hoc ninh sienx, ninh duqv njoux, ninh duqv bieqc oc, ninh mv gaengh duqv jiex leiz, mv baac ninh duqv bieqc dorngx nduov. So jiex leiz nyei jauv caux duqv njoux naaic maiv zeiz. Liuz, da'nyeic nyungc se Tin-Hungh nyei waac. Caux Tin-Hungh nyei doz siang-yungz jiex. Yiem wuov Yaagorpc Sou 1 zaang 18 yiemc, Tin-Hungh ziux ninh ganh nyei za'eix longc zien leiz nyei doz yungz mbuo daaih, weic bun mbuo yiem ninh zeix daaih nyei maanc muotc zoux da'yietv. Wuov 1 Bide 2 zaang 23 yiemc gorngv, meih mbuo se ganh siang-yungz jiex, maiv zeiz yiem haih daic nyei buonv yungz, se yiem maaih maiv haih daic nyei buonv yungz, weic zuqc meih mbuo kaux Tin-Hungh yietc liuz ziangh jienv nyei doz ganh siang-yungz. Tin-Hungh nyei doz siang-yungz, Tin-Hungh nyei waac, Singx Lingh zoux gong, Tin-Hungh nyei waac bieqc mbuo hnyouv, mbuo duqv siang-yungz jiex. Yie haiz dauh janx, haiz fin-saeng zoux doz gorngv taux maaih dauh fin-saeng naaic, ninh mv gaengh sienx, ninh mv gaengh duqv benx fin-saeng nyei ziangh hoc, ninh yangh jauv mingh church lorqc, mingh haaix norm dorngx nor beiv, zuqc hnoi borngz mbuo borngz nziaaux wuov snow ba'laqc hlo, zuqc ninh maiv jauv mingh. Ninh zien naaic buatc maaih norm jiu-baang nor faix nyei, ninh zien naaic bieqc wuov zueiz jienv wuov muangx. Liuz wuov dauh norm ziangh hoc, nduqc mbuo fin-saeng zien naaic weic zuqc snow hlo haic, fin-saeng yaac mv haih daaih zoux leiz-baaix, mv maaih fin-saeng zunh doz. Zuqc hnoi maaih dauh jiu-baang mienh gox mv bei, ninh gorngv gox deix nyei, faaux mingh zien naaic mv haih zunh doz, ninh doqc yiemc Ging-Sou hnangv. Ninh gorngv, yie mv zeiz fin-saeng, mv haih gorngv, yie doqc naaiv Ging-Sou hnangv. Ninh doqc liuz, zuqc hnoi ei jienv ninh ga'sie dauh fin-saeng zungv doqc nzaangc, zungv doqc mv nangc zuqc, zungv doqc dorngc hnangv nor. Mv zeiz fin-saeng lorz mv dauh mienh zunh doz naaic zungv oix longc gorngv dorngc mv baac zoux haaix nyungc bei m'dauh mienh ninh gorngv, wuov yiemc sou, I^saa^yaa Sou 45 zaang 22, yiem jomc lungh ndiev nyei mienh aah! Huin nzuonx daaih lorz yie ziouc duqv njoux, weic zuqc yie se Tin-Hungh yaac maiv maaih ganh dauh. Ninh haiz nyei Ging-Sou liuz, ninh gengh bieqc hnyouv mv baac ndau wuov, m'dauh zunh doz dauh mienh gorngv, ninh nuqv jienv, meih mangc, meih mangc naaic meih maiv zuqc longc ndau wuov cong-mengh, meih mv zuqc mingh college, meih mv zuqc duqv degree, meih jomc ndongc haaix meih yaac mangc duqv Yesu. Meih benx ndongc haaix meih yaac mangc duqv Yesu. Meih mv maaih qaqv ndongc haaix yaac duqv, meih ndongc haaix waaic meih mangc duqv nyei. Meih mv qiemx zuqc ndau wuov ndongc haaix nyei longc qaqv. Meih zungv mv zuqc ndau wuov souv jiez sin mangc, meih zueiz jienv mangc yaac duqv. Ninh gorngv nor gorngv, ninh zinh naaic bieqc hnyouv, yie naaic ninh zinh naaic goiv hnyouv, zinh naaic sienx Tin-Hungh. Ninh jangx jienv norm ziangh hoc, Tin-Hungh longc nduqc yiemc Ging-Sou bun ninh goiv hnyouv nzuonx. Ninh zipv Tin-Hungh, Singx Lingh zoux gong yiem ninh norm ziangh hoc, Ging-Sou yaac bieqc hnyouv, ninh zinh naaic zipv oc. Meih mbuo jangx duqv meih mbuo nyei duqv njoux nyei ziangh hoc nyei fai? Ging-Sou hnangv nor bungx mbuo, mbuo zinh naaic zipv nyei fai? Da'faam nyungc, Singx Lingh zoux gong, waac liuz sienx fim oc, sienx fim. Mbuo zuqc sienx, mbuo haiz liuz deix waac, mbuo zuqc sienx, mbuo cingx daaih eix jienv zoux. Se gorngv mbuo mv sienx nor, mbuo mv eix jienv zoux. Wuov dauh fin-saeng se gorngv ninh haiz liuz baac ninh mv mangc Ziouv Yesu, ninh mv haih duqv bungx nqoi oc. So yiem wuov da'yietv Yo^han Sou da'hmz zaang da'yietv yiemc, haaix dauh sienx Yesu zoux Giduc, wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Haaix dauh hnamv die ziouc liemh wuov dauh nyei dorn hnamv. Zuqc sienx, sienx kaux. Mbuo maaih Singx Lingh zoux gong, maaih Ging-Sou nyei waac bieqc mbuo hnyouv, mbuo sienx, mbuo ziouc duqv njoux. E^fe^so Sou da'nyeic zaang da'betv yiemc gorngv, meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Se maiv zeiz meih mbuo ganh nyei zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun meih mbuo nyei zingh nyeic. Gorx-youz, mbuo mv haih bungx waac-maux gorngv yie sienx Tin-Hungh longx haic, laaix yie ganh lorz buatc Tin-Hungh. Laengz zingh haic yie maaih cong-mengh haic yie lorz buatc Tin-Hungh. Mv zeiz. Tin-Hungh nyei njoux en, Tin-Hungh nyei en bun mbuo daaih, mbuo zipv mbuo duqv njoux oc. Jang yie mbuo baaux diuh nzung wuov, zoix hlo nyei en wuov. Mv dauh janx ninh benx wuov, loz-hnoi ninh benx wuov, mbuo ga'naaiv heuc slave trader. Ninh mbuo dorh wuov maaic wuov nouh wuov janx-jieqv daaih deic-bung naaiv, ninh mbuo zorqv janx-jieqv daaih bieqc wuov ninh mbuo nzangv daaih naaiv Meigaa deic-bung maaic, zoux taux ndaamv-jauv. Liemh zeih ninh mbuo borngz mbuo borngz nziaaux hlo gau, ninh daaih maiv doic gamh nziex gau. Ninh ziouc gorngv, Ziouv aah, njoux yie nor. La'guaih hnamv, la'guaih hnamv duqv cuotv njoux waac daaih, Ziouv aah, njoux yie nor. Yie naaic daaih ninh, ziex naaic duqv njoux liuz, ninh ziouc daaih fiev mv diuh nzung daaih zoix hlo nyei en, za'gengh hlo haic, yiem m'zing maengh mangc duqv buatc. Yie dorngc jauv, Ziouv lorz buatc yie, yie haih lorz. Weic zuqc zinh ndaangc ninh gaengh sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh gaengh duqv bun ninh siang-yungz jiex. Ninh mangc mv buatc, mv bieqc hnyouv. Ninh zoux waaic nyei sic ninh yaac mv bieqc hnyouv. Liuz ninh cingx daaih duqv njoux, ninh zieqv duqv Tin-Hungh nyei en, bun ninh duqv njoux liuz, ninh fiev mv diuh nzung, ninh yaac benx fin-saeng aengx njaaux mienh goiv hnyouv daaih sienx Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh nyei en bun ninh goiv hnyouv. Gorx-youz, se gorngv mbuo buangh zuqc kouv naanc, mbuo buangh zuqc nzauh, mbuo buangh zuqc hnyouv naaic, Tin-Hungh oix bun mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih lorz ninh. Mbuo cingx daaih buangh mv deix sic liuz, mbuo cingx daaih maiv lamh kaux liuz, mbuo lorz mbuo nyei gorx-youz maiv haaix dauh tengx mbuo, mangc zaaix mangc mbiaauc maiv haaix dauh haih njoux mbuo. Liuz mbuo cingx daaih mangc faaux gu'nguaaic tin-dorngh Tin-Hungh, mbuo cingx daaih gorngv, Ziouv aah, njoux yie! Mbuo cingx daaih haih duqv njoux. Tin-Hungh nyei en baeng mbuo nzuonx oc. Maiv maaih haaix dauh haih lorz Ziouv Yesu cuotv liuz Tin-Hungh yuoqc ninh nor. Ziouv Yesu nyei waac gorngv hnangv nor, maiv maaih haaix dauh haih daaih lorz yie cuotv liuz Zaangc Diex yuoqc ninh. So se gorngv meih mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux nor, meih mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh dorh meih mbuo. Se gorngv mbuo zieqv gaengh duqv naaic nor, nziex meih mbuo corc oix bietv, meih mbuo corc oix zoux nyungc zoux nyungc zoux taux yie duqv bieqc tin-dorngh. Se gorngv mbuo ganh nyei buonv zeic nor, mbuo maiv duqv bieqc. Cuotv liuz Tin-Hungh yungz mbuo, mbuo zuqc zieqv duqv Tin-Hungh nyei en mv zeiz mbuo. Ok, duqv hnoi mbuo zieqv duqv gorngv weic haaix diuc mbuo siang-yungz hnangv haaix nor siang-yungz liuz, siang-yungz jiex nyei mienh hnangv haaix nor. Mv zuqc naaiv yie gorngv siepv nyei. Yiem wuov da'yietv Ko^lin^to, gorngv dorngc mingh da'nyeic Ko^lin^to da'hmz zaang. Da'hmz zaang 17 yiemc gorngv, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh benx siang-zeix daaih nyei mienh. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang nyei aqv, siang daaih aqv. Liuz wuov, E^se^kie^en Sou 36:26 gorngv, yie oix ceix siang hnyouv bun meih mbuo, yaac bun siang lingh wuonh yiem meih mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Meih mbuo hnyouv ngaengc hnangv la'bieiv, yie oix zorqv cuotv Mingh aengx bun mau nyei, muangx waac nyei hnyouv. Yie oix bun yie nyei Singx Lingh yiem meih mbuo gu'nyuoz, bun meih mbuo ei jienv yie nyei leiz, leiz-latc gan longx yie nyei leiz. Meih mbuo sienx liuz, meih mbuo duqv siang-yungz jiex, meih mbuo duqv siang-hnyouv, meih mbuo duqv Singx Lingh yiem meih mbuo hnyouv, meih mbuo ziouc daaih haih oix muangx. Mbuo zaah mangc gaax mbuo hnyouv, mbuo corc ngaengc nyei fai? Mbuo hnyouv corc ngaengc nyei, mv oix muangx Tin-Hungh nyei waac fai? Mbuo zaah mangc gaax mbuo duqv siang-yungz fai oc. Naaiv ninh mbuo gorngv, Tin-Hungh zoux nyei gong naaic yiem gu'nyuoz mbuo mangc mv buatc. Haaix dauh duqv njoux duqv njoux, ninh mbuo mangc mv buatc gu'nyuoz. Mv baac mbuo haih mangc duqv buatc ga'nyiec. Hnangv wuov zungh ndiangx mingh biouv haaix nyungc mbuo haih mangc duqv hiuv naaic haaix nyungc ndiangx nyei oc. So meih se gorngv meih siang-yungz jiex nor, meih maaih siang-fiem-fingx, meih nyei hnyouv yaac oix muangx Tin-Hungh nyei waac, meih hnyouv yaac mv ngaengc, mv hnangv zinh ndaangc nor. Meih tiuv nyei, meih weic zuqc Singx Lingh dorh jienv meih oix muangx Tin-Hungh nyei waac. B, meih yaac oix zoux horpc Tin-Hungh, meih yaac oix yiem cing-nzengc nyei maengc. Da'yietv Yo^han da'faam zaang da'juov yiemc. Haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, wuov dauh maiv baamz jienv zuiz mingh, weic zuqc Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem jienv ninh nyei hnyouv. Tin-Hungh zoux ninh nyei Die, ninh ziouc maiv haih baamz jienv zuiz mingh. Mv zuqc meih naaic nyei auv, yie daaih buatc sienx Tin-Hungh nyei, meih maaih deix corc baamz zuiz nyei niaa. Weic haaix diuc? Naaiv ninh mv zeiz gorngv ndau wuov haih zoux dorngc nyei zuiz, mv haih maaih baamz jiex zuiz. Ninh maaih nyei, sienx Tin-Hungh nyei mienh maaih nyei, mv baac ninh gorngv nyungc naaiv, meih baamz jienv zuiz mingh mv baac meih haiz njien-youh nyei nyungc aqv. Haiz maiv guaax hnyouv deix. Gunv zoux, zoux mingh mv baac haiz duqv jangx maiv hiuv. Mv taux meih, ninh mbuo Janx-Meigaa waac gorngv guilty joux, yie mv lorz buatc mienh waac gorngv guilty joux aqv oc. Se gorngv maaih Singx Lingh yiem meih nyei hnyouv nor, meih hiuv zoux zuiz nor, meih ganh haiz mv kuv yiem aqv. Ndaawitv Hungh Diex gorngv ninh zoux liuz zuiz, ganh haiz hnangv jaax ga'naaiv nyiex jienv nor, hnangv yietc mbungv zungv hnangv jaax lopc nzengc nor, mv benx yiem oc. Zuov taux ninh nyiemc liuz zuiz, ninh cingx daaih haiz kuv yiem nzengc. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, zoux bun mbuo haiz haaix zanc dorngc duqv bienv mv baac mv benx yiem. Hnangv mbuo i hmuangv zoux mv horpc naaic, mbuo mv duqv nyiemc zuiz mbuo doic liuz nor, mv haih kuv yiem oc. Mbuo caux Tin-Hungh haaix zanc mbuo zoux dorngc liuz nor, mbuo mv duqv nyiemc nor, caux Tin-Hungh daaih mv haih kuv yiem, ninh mbuo mv maaih baengh orn nyei mbuo hnyouv, mbuo mv haih njormh. C, yie baaix dorngc nyei. Da'yietv Yo^han da'nyeic zaang 29 yiemc. Meih mbuo oix, meih mbuo hiuv duqv Giduc se baengh fim nyei. Hnangv naaic, meih mbuo hiuv duqv haaix dauh zoux baengh fim, wuov dauh se zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo Mienh nyei Ging-Sou gorngv baengh fim nor, Janx-Meigaa nyei gorngv righteousness, naaic zoux horpc Tin-Hungh. Mv joux waac naaiv baengh fim naaiv, zoux horpc Tin-Hungh. Se gorngv mbuo siang-yungz jiex nor, mbuo nyei maaih hnyouv oix zoux horpc Tin-Hungh. Maaih ziangh hoc mbuo zoux mv horpc nyei lorqc, mv baac mbuo maaih hnyouv oix zoux horpc nyei. Hnangv Baulo yiem wuov ninh Lomaa Sou da'cietv zaang ninh gorngv, yie oix zoux horpc nyei, mv baac maaih ziangh hoc yie zoux mv horpc. Yie haaix oix zoux horpc yaac zoux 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 yaac mv zoux horpc yaac. Naaic se weic laaix mbuo nyei baamh mienh mv gunv mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux nyei aqv, mbuo corc norm sin naaiv corc benx zuiz nyei sin. Mbuo corc norm sin aengx aapv eix aengx dorh mbuo oix zoux waaic nyei. Mv baac se gorngv mbuo haaix zanc zoux waaic, mbuo jangx taux mbuo nyei zuiz, mbuo oix nyiemc bun Tin-Hungh. D, maaih hnyouv hnamv gorx-youz. Hnangv naaic, da'yietv Yo^han da'faam zaang da'ziepc yiemc. Hnangv naaiv mbuo hiuv duqv haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, haaix dauh zoux mienv nyei hungh nyei naamh nyouz. Haaix dauh maiv zoux horpc fai maiv hnamv ninh nyei gorx-youz, wuov dauh se maiv zeiz Tin-Hungh nyei naamh nyouz aqv. Se gorngv mbuo za'gengh Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo zuqc laanh hnamv laanh oc. Laanh guangc zuiz bun laanh. Ndorm mbuo gorngv taux, yie mbuo Sunday school gorngv taux nyiemc zuiz bun dorn naaic gengh aqc gau oc. Mv baac juangc guangc zuiz bun dorn naaic aengx gauh aqc. Weic zuqc se gorngv mbuo longc mbuo baamh mienh nyei fiem-fingx naaiv, haaix dauh zoux dorngc yie naaiv, ninh gengh nyungc win-lauh nyei. Yie haiz mienh gorngv, wuov dauh mienh naaiv yietc liuz yie mv guangc ninh zuiz naaic, maiv haiz jiex nyei fai? Yie haiz jiex. Dauh mienh nyei daic, mv baac yie dorh jienv mingh, yie mv guaih guangc ninh zuiz naaic. Mbuo se gorngv mbuo mv maaih Tin-Hungh nyei Singx Lingh, mbuo mv gaengh siang-yungz njuoz, gengh aqc duqv guangc zuiz nyei. Mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei qaqv tengx mbuo guangc zuiz. Yungz siang-yungz jiex cingx daaih haih guangc zuiz. Yaac haih hnamv mbuo gorx-youz, hnangv hnamv mbuo ganh nor. Ih, hingh jiex, haih maaih hingh jiex nyei maengc. Se gorngv mbuo siang-yungz jiex nor, da'yietv Yo^han da'hmz zaang da'feix yiemc, weic zuqc Tin-Hungh nyei Naamh Nyouz dauh dauh hingh jiex baamh gen mi'aqv, bun mbuo duqv hingh jiex baamh gen se mbuo nyei sienx fim. Se gorngv mbuo za'gengh sienx Tin-Hungh nor, mbuo za'gengh haih ei jienv zoux, mbuo yaac za'gengh hingh jiex. Mv zeiz gorngv yie, mv zeiz gorngv ndau wuov sienx liuz ziouc mv maaih yietc dauh mbungh-mbienv nor, maiv zeiz, maaih ziangh hoc ndau wuov Saadaan naaic nduov mbuo haih mbungh-mbienv, mv zeiz ndauv, ndau mbungh-mbienv, ndauv, ndauv, mbungh-mbienv, hnamv hnamv tongx, duqv yie sienx mv sienx nor, duqv yie duqv njoux mv njoux nor, maaih ziangh hoc hnangv nor nyei. Mv baac mbuo zuqc daux gaux daaih mangc Ging-Sou. Ging-Sou gorngv meih, se gorngv meih hnangv nor hnangv nor hnangv nor zoux, meih duqv hnangv nor hnangv nor liuz, yaac meih jangx duqv ndau wuov Tin-Hungh zoux gong yiem meih ziangh maengc nor, meih aengx sienx liuz meih ei jienv zoux, mbuo zinh ndaangc mv maaih mbungh-mbienv nyei hnyouv. Mbuo yaac hingh jiex oc. Se gorngv zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx nyei ziangh hoc nor, mbuo mv maaih qaqv, mv haih hingh jiex zuiz. Mbuo kungx ei, kungx ei jienv mbuo aapv ei zoux jienv mingh oc. Liuz, F, mbuo maaih lamh kaux, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh maaih lamh kaux. Mbuo mingh taux ndau wuov mienh nzuonx seix fai haaix nor, mbuo zoux wuov, mbuo za'gengh sienx Tin-Hungh, ninh mbuo hiuv duqv dongh nzuonx seix dauh mienh sienx Tin-Hungh longx nyei nor, ninh mbuo maaih lamh kaux gorngv maaih hnoi mbuo duqv buatc ninh yiem tin-dorngh, mbuo mv zuqc nzauh ndongc haaix. Mbuo maaih lamh kaux. Da'yietv Bide, da'yietv zaang da'faam yiemc, mbuo oix zuqc ceng mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Die Tin-Hungh. Ninh za'gengh korv-lienh haic mbuo. Yesu Giduc daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, bun mbuo kaux ninh aengx siang-yungz jiex, ziouc duqv yietc liuz maaih lamh hnamv dorngx. Yaac mbuo maaih lamh hnamv dorngx weic zuqc mbuo caux Ziouv Yesu yietc liuz ziangh jienv. Setv mueiz nqa'haav wuov, persevere, mbuo diev taux daauh taux mueiz. Se gorngv mbuo sienx nyei mienh, mbuo haih diev taux daauh taux mueiz. Ging-Sou gorngv haaix dauh diev duqv taux daauh taux mueiz, wuov dauh duqv njoux nor, mv zeiz? Matv^taai Sou 24, 23 gorngv, mv baac haaix dauh diev duqv taux daauh taux mueiz, wuov dauh ziouc duqv njoux aqv. Mbuo hnangv naaic hiuv duqv dauh mienh za'gengh duqv njoux, ninh diev duqv taux daauh taux mueiz. Mv baac mbuo hnangv nor hnangv maaih ba'zeic diev duqv taux mueiz, weic zuqc mbuo siang-yungz jiex, mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, Tin-Hungh ganh tengx mbuo diev duqv taux daauh taux mueiz. Yo^han Sou da'ziepc zaang 28 yiemc gorngv, Yie bun ninh mbuo maaih yietc liuz nyei maengc, yietc liuz maiv zuqc daic. Ninh mbuo yiem yie nyei buoz maiv maaih haaix dauh haih caangv duqv cuotv. Weic zuqc Ziouv Yesu weic Tin-Hungh beu jienv mbuo, maiv bun Saadaan aengx zorqv mbuo cuotv. Mbuo cingx daaih haih kaux duqv gorngv mbuo haih duqv njoux nor, mbuo mv zuqc ndortv. Maaih nyungc sienx gorngv duqv njoux liuz aengx duqv njoux, duqv njoux liuz aengx duqv njoux naaic, haaix zanc yaac haiz mienh zunh doz aengx faaux jiex nyiemc nzunc zuiz, haaix zanc aengx faaux jiex nyiemc nzunc zuiz, gorngv nyiemc doz daauh nzunc wuov nyungc zuiz hnangv naaic. Se gorngv meih duqv njoux liuz, meih mv zuqc zanc hnangv nor zoux. Yietc liuz nyei maengc mv zeiz yietc liuz. Eternal life is eternal, right? So meih mingh nyei ziangh hnoi aengx mv duqv njoux naaic mv zeiz yietc liuz nyei maengc. Gengh duqv njoux nyei maengc, yietc liuz aqv. Mbuo duqv njoux liuz mbuo mv zuqc zanc-zanc nzauh jienv, yie duqv njoux fai mv duqv njoux. Mbuo zuqc zaah mangc gaax, meih za'gengh duqv njoux daauh nzunc wuov, duqv nzunc meih za'gengh duqv njoux nyei, meih za'gengh duqv siang-yungz jiex liuz nor, mbuo mv zuqc nzauh aqv. Mbuo nzauh naaic se, yie duqv siang-yungz fai mv gaengh siang-yungz nyei, mbuo zuqc nzauh hnangv nor. Fi^lipv^poi Sou da'yietv zaang da'luoqc yiemc gorngv, Yie sienx dingc Tin-Hungh yiem meih mbuo nyei hnyouv jiez gorn zoux kuv gong yaac oix zoux jienv mingh taux Yesu Giduc aengx daaih nyei hnoi. ziouc zoux ziangx nzengc aqv. Baulo gorngv, yie sienx gorngv Ziouv Yesu ninh jiez gorn norm go ninh, ninh zoux taux ziangx. Ziouv Yesu mv zeiz hnangv mbuo mienh nor jiez gorn yietc norm project liuz duqv guangc nyei ganh zoux nor. Ninh zoux haaix nyungc ninh zoux taux ziangx nyei oc. Ninh njoux mbuo ninh njoux taux njoux mingh. Ninh mv gorngv njoux njoux daaih ken mbuo taux ndaamv-jauv bungx mbuo ndortv. Mbuo mienh nor nziex haih hnangv nor nyei, mv baac Ziouv Yesu ninh njoux mbuo ninh gengh njoux baeng mbuo faaux gu'nguaaic daaih. Mv baeng gauh taux bungx ndortv maiv zeiz Ziouv Yesu. Zoux mbuo haih bungx hnyouv duqv gorngv mbuo za'gengh duqv siang-yungz jiex nor mbuo duqv njoux yaac mv zuqc gamh nziex. Nyungc za'gengh hnyouv mbuo buatc maaih deix ndau wuov lomh nzoih sienx Tin-Hungh longx nyei, ih ziex hnoi zinh naaic guangc, zinh naaic ganh biaux nyei wuov za'gengh hnyouv. Da'yietv Yo^han da'nyeic zaang 19 yiemc ninh hnangv nor gorngv, naaiv deix win-wangv yiem mbuo cuotv mingh mv baac ninh mbuo maiv za'gengh benx mbuo nyei mienh. Se gorngv ninh mbuo za'gengh mbuo nyei mienh, ninh mbuo corc caux mbuo yiem. Mv baac ninh mbuo cuotv mingh ziouc bun cing ninh mbuo maiv maaih yietc deix, maiv maaih yietc dauh zeiz mbuo nyei mienh. Bun cing ninh mbuo naaic nqoi hnangv. Hnangv zinh ndaangc Ziouv Yesu yiem baamh gen nyei wuov, maaih ninh uix liuz 500, o, gorngv dorngc naaic, jaax cin dauh mv baac setv mueiz maaih i ziex dauh gan ninh hnangv. Mv deix dauh dauh daaih gan Yesu za'gengh weic oix gan Yesu, maaih deix nduov buatc oix duqv nyanc dongh hnaangx fai duqv haiz Ziouv Yesu gorngv nduov wuov gouv kuv muangx fai. Mbuo naaic gaax mbuo ganh daaih zoux leiz-baaix, mbuo sienx Tin-Hungh naaic, weic haaix diuc sienx? Meih za'gengh sienx nor fai meih gan ndau wuov gorx-youz? Hnangv fai meih haih oix duqv haaix nyungc yiem Yesu daaih, mv zeiz yietc liuz nyei maengc fai? Yie oix setv bun mbuo mangc taux jai diuh gouv oc. Yie mingh jiex kaeqv bung taux Hong Kong wuov, meih mbuo duqv meih siang-yungz jiex fai? Meih mbuo maaih ndau wuov passport mingh tin-dorngh nyei fai? Mbuo ganh zaah mangc oc. Yie haih zaah meih nyei hnyouv. Maiv maaih haaix dauh haih zaah meih nyei hnyouv. Mbuo haih gomc baeqc nduov mienh gorngv yie sienx longx gorngv yaac duqv nyei. Da'faanh yie zoux ei deix Ging-Sou, zoux deix naaiv zoux deix wuov, da'faanh yie zoux sic hnangv, mv baac duqv njoux fai mv duqv njoux, yie haih mbuox meih, meih yaac haih mbuox yie. Taux hnoi mbuo lomh nzoih buangh Ziouv Yesu, Ziouv Yesu oix gorngv yie hiuv duqv meih fai? Gorx-youz, mv yiemc Ging-Sou naaiv, se gorngv mbuo za'gengh duqv siang-yungz jiex mv gamh nziex. Se gorngv maiv siang-yungz jiex naaiv gamh nziex haic oc. Norm mv yiemc Ging-Sou naaiv haaix zanc yaac, haaix zanc yaac gamh nziex jienv aqv. Ziouv Yesu gorngv taux hnoi naaic meih yie lomh mv bei, mv hiuv duqv meih ga'naaiv waaic biaux nqoi. Meih zuqc zaah mangc meih ganh, meih zuqc mangc gaax meih duqv njoux fai mv duqv njoux. Yie yaac zuqc zaah mangc gaax yie ganh duqv njoux mv duqv njoux. Ih jangx zuqc Baulo gorngv ninh zunh gorngv doz za'heix ninh setv mueiz ninh ganh duqv njoux, ninh zungv gorngv joux waac, ninh sienx Ziouv ndongc naaic longx, ninh zungv hnangv nor gorngv naaic haeqv deix yie. Mbuo za'gengh oix zuqc zaah, mbuo za'gengh oix zuqc mangc gaax, mbuo za'gengh sienx Tin-Hungh fai? Mbuo za'gengh taux hnoi buangh Ziouv Yesu mbuo gorngv, O, yie sienx meih weic zuqc meih zoux, meih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic yie. Yie mv maaih yietc nyungc dorh daaih bun meih. Yie kungx dorh yietc dauh zuiz-mienh waaic jiex daaih lorz meih hnangv. Kungx meih nyei en njoux yie hnangv nor, meih hnoi meih buangh mingh hnangv dauh janx-zaqc yiem wuov ziepc nzaangc jaax nor gorngv, Ziouv aac, taux hnoi meih jangx yie oc. Mbuo mangc ninh, mbuo mangc ninh. Dauh mienh mangc Ziouv Yesu gorngv mbuox, O Ziouv aac, meih jangx deix yie oc taux hnoi. Gorx-youz, yie haih hnangv nor gorngv hnangv ih hnoi. Mv deix ziex hnoi beqv nyei wuov, ziex nyungc ziex nyungc maaih ziex nyungc nyei oc, nyauv daaih mbenc Ging-Sou yaac haiz mv hiuv duqv. Mv baac wuov, laengz zingh Tin-Hungh, yie mv zuqc wuov longc yie ganh nyei cong-mengh nyei Ging-Sou ganh gorngv ninh mbuo hnangv wuov dauh janx-fin-saeng gorngv nor, ninh haiz nduqc yiemc Ging-Sou ninh ganh duqv njoux nyei. Meih mbuo haiz liuz mv deix Ging-Sou, meih mbuo ganh dorh mingh longc, bun Ging-Sou zoux gong yiem mbuo hnyouv, bun Singx Lingh baav meih mbuo, mbuo ganh yaac zipv duqv. Se gorngv mbuo muangx yie nyei cong-mengh, yie ziouc haih mingh dorngc ken haaix go yaac mv hiuv. Mv baac mbuo mangc Ging-Sou, Ging-Sou dorh mbuo ganh mv deix waac naaiv bun mbuo. Se gorngv meih mbuo nyei hnyouv jiez gorn oix ninh mingh lengh nor, mbuo zuqc la'wangc longx. Dongh norm ziangh hoc mbuo ganh oix zuqc tov Tin-Hungh ganh deix njoux yie fai hnangv wuov dauh njormh lunx nor, Ziouv aac, njoux yie nor, ninh njoux meih. Mbuo mv biaux. Laengz zingh mbuo nyei mbuo daux gaux aqv. Mbuo tin-dorngh Diex, laengz zingh Ziouv nyei en. Ih hnoi nyei Ging-Sou, yie mbenc daaih gorngv camv nyei mv baac bieqc hnyouv bieqc hnyouv nyei jauv naaic yie mv hiuv duqv. Gorngv daaih, tov meih ganh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv haih zipv duqv, bun yie mbuo ganh yietc zungv duqv haiz nyei, yie ganh yaac haih zieqv duqv yaac zipv duqv, ei jienv zoux, bun yie mbuo oix zuqc siang-yungz jiex. Cuotv liuz yie mbuo mv siang-yungz jiex, yie mbuo mv haih duqv buatc Tin-Hungh nyei guoqv, yaac mv haih duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Weic zuqc mv siang-yungz jiex, yie mbuo yaac oix zoux longx yaac mv haih zoux longx, weic zuqc zuiz baeng jienv yie mbuo. Yie mbuo zoux waaic se weic zuqc zuiz dorng jienv zoux. Mv baac yie mbuo siang-yungz jiex, yie mbuo haih hingh jiex, yie mbuo haih maaih Singx Lingh dorh jienv yie mbuo haih zoux longx. Tov Singx Lingh zanc-zanc dorh jienv yie mbuo zoux longx, bun yie mbuo haih bun zoux kuv sic bun Ziouv yie mbuo duqv njang-laangc, bun yie mbuo dauh dauh za'gengh muangx Ziouv nyei waac. Hnangv Ging-Sou mbuox yie mbuo gorngv nor, yie mbuo zuqc zipv Singx Lingh bieqc yie mbuo hnyouv, zipv Ziouv Yesu zoux yie mbuo Njoux Ziouv. Yie mbuo ziouc duqv njoux, duqv yietc liuz nyei maengc. Yie mbuo sienx kaux Ziouv Yesu ziouc duqv yietc liuz nyei maengc, mv zuqc mietc. Bun yie mbuo dauh dauh zaah yie mbuo ganh nyei hnyouv, bun yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo haih duqv zipv Ziouv Yesu nyei fai mv gaengh. Yie mbuo corc zanc-zanc yiem nyei zuiz nyei buoz-ndiev fai corc muangx zuiz, muangx zuiz dorh yie mbuo mingh zoux zuiz nyei fai? Bun yie mbuo ganh zieqv duqv oc, bun yie mbuo hiuv. Laengz zingh Ziouv nyei en. Hnangv naaiv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.